Печораын 20 воӧн медводдзаысь кутасны кодйыны Печора юысь пыдӧссӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, юлӧн яммӧм бӧрын сэті сьӧкыд ветлыны карабъяслы да нуны груз. Ковмис новлӧдлыны ставсӧ ӧти Чилимдінса туйті. Печора ю джуджӧдӧм серти юалӧм лэптісны колян во помын Федерация Сӧветын. Росморречфлот босьтчис вӧчны тайӧ уджсӧ. Печора ю йитӧ Коми Республика да Ненеч кытш. Тайӧ ю пырыс позьӧ петны Баренцев саридзӧ. Тайӧ дзик ӧти туй, кыті позьӧ вайны грузъяс Ненеч кытшӧ, кытчӧдз оз лӧсьӧдны зимниксӧ. А пыдӧссӧ кодйӧм сетас позянлун дырджык новлӧдлыны ю кузя, ломтас оборудование да эмбур. Ставнас колӧ кодйыны 880 кубометра. Ӧні удж котыртӧма Гарев грезд дорын.